music bed. Wiesz, skarbie, wybacz, nie chcę dłużej marzyć. Miasto grzechu i wyobraźni kazało nam kraść obrazy. Byłem echem lasu i się nie bałem, że zwątpię. Olać północ, szkoda czasu, chciałem iść gdziekolwiek. Miałem sprawne ciało, chociaż umysł lubił podupaść i nic się nie działo. Tylko szukało mnie skrucha. Twoje drobne dłonie nie mówiły, że to koniec stacji. W twojej obronie za twoje skończymy na trakcji. Walić te jazdy, latający Holender czekał na cumach, żeby wypłynąć w morze. Co było lepsze, no proszę, może te noszę jak Ken Follett. W mojej obronie nie było za wiele, skończone na pewno. Ale dusza pokoleń mówiła, że najważniejsze przede mną. Zbudowaliśmy tą bazę, jak złapani na sucha przez Niemca. Jebać węzeł, piękna, gdy wiara mówiła, że nigdy nie przegrasz. Mówiła też do mnie, bo rykoszet wiedział, do kogo celować naboje. Może to było okropne, a może piękne, bo moje, twoje cechy były piękne, zawsze będą w skarbie. Moje cechy na bakier naprawdę walą barankiem o klatkę. Cechy naszych dzieci to otwarta książka, którą przeczytałem. Czułem się sam naprawdę długo i nie chcę, by czuły się same. Wiem, jak łatwo zranić ludzi, pogłębiając ukłucie. Nie chcę się dłużej chudzić, że karma powróci na plusie. I nie chcę, by uda żyła w moją rodzinę. Nigdy tam gła, może za późno, mimo że winę całą biorę na klatę jak dzik z WK. Świat nauczył mnie kochać i malować wspólnie obrazy magii, ale nigdy nie mówił, jak jej nie stracić. Sprawdźmy, nasza droga zaczyna się dopiero za zakrętem. Tu nasze córki nie zaznają nigdy żadnej z rzeczy, którą musieliśmy czuć. To ostatnia obietnica, bo zresztą radzę sobie ledwo. Może to pierwsza misja, którą wykonam, zanim przyjdzie mi wiesz co. Dziękuję za twoją obecność.